April ni 18, 2026, Sabbath ni a ni a. Lalpan a mite chhinchhiahna ni, Bible-in ser ngei ngei rawh u a tih ni a nih. Nizan chu kan inkhawm bang, U Zuala, kan U Zuala, USA mi in polythene a rawn phawrh a, necktie pali zet mai min han pe teh reng a nih chu mawle, ka van lawm tak em, US sap ram chhuak, USA, hei tuna ka awrh lai pawh hi a ni a, ka lawm khawp mai. Tun hnai kar, tun thla engemaw ti a deuh aṭang khan Sabbath School ka rawn thawn chhuah hian necktie nen, suit nen a han tih hi kan duh deuh ta. Mahse, weekday-ah chuan insuih er hi lo peih awm lo viau na, engemaw chen chu han tih ka duh a. Necktie ngai reng te, kawr chung ngai reng te, han te, kamis ngai reng te kha a hmutu tan ninawm deuh takin ka ti, kan inthlak ve deuh zauh zauh bawk a ni. Tih te kha kan sawi a. U Zuala chungah ka lawm hle mai. A chanchin tam tak sawi tur a awm a, mahse, ka sawi sei lo vang a. Tukin zing dar 4 leh minute 55 ni a chhuak ang a, vawiin tlai dar 5 leh minute 41-ah ni tla lehin Sabbath ni a ral tawh dawn a ni. Zanlai dar 12 han tih hu mai te hi Bible zirtir dan ni lo reng reng, ni tlak aṭanga ni tlak leh thleng hi ni chhiar dan a ni tih te kha han sawi ta ila. Vawiina kan Bible chang chhiar tur engemaw zat a rawn ziak a. Chumi hmain tunkar chhung hian Bible pawimawhna tih kan zir dawn a ni. Bible Society lam nen pawh inmil viau dawnin ka hria. Bible pawimawhna. Jeremia ṭah hla bung 3 chang 22 leh 23-ah chuan, "Tihborala ka awm lo hi Lalpa zahngaihna lo ni. A leinat chu ka ngai lo vangin," tih kan hmu a. Tin, Timothe thawn hnih bung 3 chang 15 aṭanga 17-ah chuan, "Pathian ngaihsakna thuruk chu hnial rual loin a ropui," tih kan hmu a. Tin, Jona bung 17 chang 17-ah chuan, "Anni chu thutakin tithianghlim rawh, i thu chu thutak a ni," tih kan hmu leh a. Tin, Efesi bung 1 chang 13-ah chuan, "Amah chuan nangni pawh thutak thu in ngaihthlak in rilruk kha," a ti a. Tin, Sam 119 chang 11-ah chuan, "I chunga thil ka tihsual loh nan, i thu chu ka thinlungah ka khawl khawm a," tih kan hmu a. Korinth thawn khat bung 2 chang 14-ah chuan, "Khawvel mi chuan Pathian lam thil a lawm ṭhin lo va, an ngaih lawm ṭhin lo va, an ngaih chuan a âtthlak a lo ni si a, an hre thei lo reng reng bawk," a ti a ni. Khawvel mi chuan Pathian thu, thuruk hi an hrethiam thei lo a ni. Entirnan, Sabbath ni hi chawlhni ni e han tih chuan an hrethiam thei lo. Sunday ni Bible awm lo kha chawlhni maw an ti tlat, khatiang kha a ni a. Chuvangin tunkar kan zir tur hi a pawimawh khawp mai, Bible pawimawhna a ni. Kan chang vawn tur chu Pathian thu hi a nung a, thil a ti thei a. Khandaih hriam tawn eng ang ai pawhin a hriam a, nunna leh thlarau ruh tuah leh thling phel hrang khawp hialin a chhun thei a. Thinlunga ngaihtuah leh tum te pawh hi a hre nghal thei a ni, a ti a. A pawimawh khawp mai. Hebrai bung 4 chang 12 thu kha a ni. Bible copy khat tal chu i nei ngei ang tiraw, a ti a. Bible hi kei pawh hi a copy ka kawl nual a. Bible panga paruk vel chu ka neiin ka hria. Tah chuan hei, Doctor PC Biaksiama Bible an tih mai, Calvary tih awm kalna kha ka nei a, a man a to deuh a hei hi. Tin, helai hian Mizo Study Bible ka chhawr ṭangkai khawp mai, eng emaw thu har deuhah hian ka rawn ṭhin a. Tin, hei Bible lehlin thar kan tih a kha, khami kha ka kawl bawk a. Tiang chuanin, tiang hian kan kawl a. Chuan hetah hian ka Bible hman lai ka kawl a. Hei hi chu a ka ti deuh chiai chuai a, ka chhawr nasa hei hi. Tin, hei lo hi nikumah khan Bible chhiar chhuah lawmman kha ka dawng bawk a. Tin, chu lo chu dang ka la nei bawk a ni. Bible chu ka nei nual mai, Pathian zarah. Nei ringawt hi ni lova chhiar hi pawimawh a ni. Kei pawh ka chhiar ṭhat peih lo viau mai ṭhin a, mak deuh mai chu miin Bible hi sleeping pill an ti alawm. Han chhiar ila mut a chhuak duh an ti a. A ni deuh mai awm ang e ka ti a. Hei phei hi chu Doctor PC Biaksiama Bible kan ti mai a, Parallel Bible hi. A ṭha khawp mai a, Mizo ṭawng leh Sap ṭawngin a awm a. Word by word in, sentence by sentence in a rawn ta a, a ṭha khawp a ni tih te kha kan han sawi a. Chu chu a Bible ringawt chu kha ka nei nual mai. Mahse kha ringawt kha ni lo, chhiar a ngai ni. Aw, nang pawh engzat nge i neih, copy engzat nge i neih ang? Bible hi copy khat tal chu i nei ang a, a ti a ni. Copy tam tak pawh i nei mai thei. Chanchin kal tawh kan thlir let chuan he lehkhabu hi hlu tak hi a ruka ziah chhawn, thawn darh leh chhiar khap a lo ni tawh ṭhin tih kan hria ang. Bible hi a ruka ziah chhawn a ni a, thawn darh te pawh khap a ni a, chhiar pawh khap a ni. Eng ṭawng pawh ni se, khawvel lehkhabu chhut hnem ber niin, lehkhabu upa ber te zinga mi ni a, mi engemaw zat chuan a tih boral tumtute laka humhimna tumin an nun an lo chan tawh a ni, a ti. Bible hal ral tumtute laka humhim nan te an nun an lo chan tawh a ni, a ti a. Lehkhabu upa ber niin, lehkhabu copy tam ber, chhut tam ber a ni, a ti a ni chu. Heng hi Bible Society-ah te pawh kan zir ṭhin a ni. Pathian hian i nunah engtiangin nge hmun pawimawh a chan? I chhiar ṭhin em? Bible hi i chhiar ṭhin em? Bible hian i nunah engtiangin nge hmun pawimawh a chan? Aw, Pathian hian kan ti ringawt mai a. Ka hmuh reng hi ni lo a chhiar hi ka hrat a, pawi khawp mai. Bible hian i nunah engtiangin nge hmun pawimawh a chan? I chhiar ṭhin em? Nge nia i khum sira i dah mai mai emaw, lehkhabu chhuara pawt thur i dah tawl mai mai zawk em? I nitin hna i buai ṭhin em avangin Pathian thu zir tura hun insiam chu harsa i ti em? Nge nia i chau ṭhin lutuk a, i chhiar peih hlawl lo, a ti a ni. Chhuan lam hrang hrang a awm tir'u. Khum sira dah pawt thung, aw ka tih chhuara dah pawt thung han tih te hi kan channa ni awm hmel khawp mai tir'u. Pathian thu hi a nungin thil a ti thei em em a. Chuvang chuan i thinlungah thu a sawi tir a, infuih phur tir che a, chona inpek tir che a, insiam danglam tir che a, kaihhruaina leh beiseina inpek tir che phal turin a sawm che a ni, a ti a ni. Pathian chu ka thinlungah thusawi turin, fuih phur tir turin, chona inpe turin, insiam danglam tir turin, kaihhruaina leh beiseina inpek tir turin, khami khan chumi tur chuan a sawm che a ni, a ti a ni chu. Bible hi thil ṭha leh ṭangkai ziahna lehkhabu pangngai emaw, thawnthu hrang hrang dahkhawmna lehkhabu emaw a ni mai lo va. Lei leh van siam, lei leh van te siamtu Pathianin amah min hnaih tir theih dan kawng a zawnna chanchin mawi leh ropui tak a ni zawk a ni, a ti a ni. Thawnthu satliah mai a ni lo. Thawnthu tam tak a awm. Se kha mi satliah ringawt kha ni lo a, tum a nei a. Lei leh van siamtu Pathian min hnaih tir theitu a ni, a ti a ni. Mimal chanchin a tam khawp mai, Nova chanchin, Adama chanchin a nia, Nova chanchin, tikhan a ni chho va. Abrahama chanchin, Lota chanchin, a tam mai ni tir'u. Mahse, a tum ber chu lei leh van siamtu mi hnaih tir a ni, ti a ni chu. Pathian nena inzawmna nung leh nghet nei zel i duh nih chuan, a hnenah ṭawngṭaiin aman a thawk khum thu hi ngun takin chhiar ṭhin la. Tichuan a thuin a hrilh che chu zawm turin inpe bawk ang che, a ti a ni chu. Ngun takin chhiar la, a thuin a hrilh che kha zawm turin inpe ang che, a ti a ni. Hei Bible hi mi tam takin an chhiar chhuak tawh a, kut te pawn an ziak chhuak a. Saitual ka han kal a, zan khat riak en hman deuh khan kan nau pakhat chuan a lo ziak mek a, a ziak chhuak tep tawh a, ka hawn thak hnuah ka pa hi ka ziak chhuak zo tawh aw, a rawn ti a ni. Ka lawmpui khawp mai. Chuong chun a ziek a ziek chhuak pawh an tam tawh. Bible Society-a khin an dah ul tawh a. Ramhlun nula em mi nu nge ni kha phei kha chuan a Bible ziek chhuak kha a nge ni a bind, a kawm a siam nghe nghe ni kha. Tiang chuan an bei nasa a nih. A ṭha a nih. Mahse chuongte chuanin a chhunga thu kha lei le van siamtuin a thu min chah kha an hmu chhuak em aw ti hi ka ngaihtuah ṭhin. A chawlhni, ni sari ni chu Lalpa Pathien tan chawlhni ni a tih te kha an hmu chhuak em aw? Hmanni lawk khan mi pakhat chuan, Bible te chu kar hnih khata chhiar chawh theih mai lawm a ti mai a. Kar thum vela a ti nge ni. A dik ang. Sikulpikawna kan awm laiin Mission Vengin KTP-in Bible an chhiar a. Chhun zan chu mi an chhiar a, kar khat chhungin, kar khat leh ni thum nge ni awt vela an chhiar chhuak a nih. A tirin Pathien lei le van a siam a, an chhiar zawm ta char char, chhiar zawm ta char char a. Thupuan bung 22 an thlen khan kar khat leh ni tlem te an zo thei a nih. Chuvangin chhiar chhuah ringawt tum chuan kar khat chhungin a chhiar chawh theih deuh thaw a nih chu. Tin, tia hun awl apiang hun awl ngah deuh an chhiar char char chu thla thumah te, ai hma te pawh an chhiar chhuak a. Upa pakhat, Presbyterian upa pakhat chuan kum tin vawi li ka chhiar chhuak ṭhin a ti a nih chu. Nang vawi za nge chhiar chhuak tawh le? Vawiin Sabbath ni hlim taka hmang turin duhsakna ka hlan a che.